Ha. Þú stað missa manniðinn. Við hjá kaupfélaginu, við stöndum hægir. Mér líður eins og hann hafi sveikið mig. Skilið mig eftir í einhverju skuldasúpu með kaupfélagið andandi ofan í hálsmál á mér. Skrifa ég grein daginn um spillinguna innan kaupfélagsins. Einhverjir sem vilja. Mér langar að ræða þessum girðingar. Það samfélag er sjúkt. Það er búið að loka reglunum. Ruglið. Þetta er mafía. Við ættum að leyfa þér að fara á hausinn. Ef þú ætlar að búa hérna áfram, þá skalt þú bara hugsa þinn gang líka. Kæri félag. Við bændur tökum aftur völdin í okkar hendur. Hún er snarvitlis. Er þetta eitthvað grín? Nei, þetta ekki. Þú voru að vera að grínast mikið undanfarið.